"Wahai Abazar, lakée meu'ah beurayeuk, lôn hana kuturi barangkasoe. Saya tidak kenal siapa pun dia. Peue kheueh jih nyan aneuëk Muhammad? Peue kheueh jih nyan aneuëk barangkasoe? Meunyoe jih göt deungon Allah di ateueh rhueng donya, maka lôn göt deungon jih. Meunyoe jih hana göt ngon Allah ateueh rhueng donya, siapa pun dia tidak akan pernah selamat kalau sudah sampai ke sini." Meu'ah geuklik Abi Dzar. Nyan ban jaweueb lé bumoe hana yo. Putra geupeugah lé Abi Dzar, "Ya Allah, paki lôn, paki aneuëk lôn. Aneuëk Rasulullah lôn intat keunoe, idot lôn lé bumoe droen, wahai Allah." Doa nyang geupeurunoe lé Rasulullah keu Siti Aisyah saboh. Meunyoe trok Lailatul Qadar, putra lôn baca, "Ya Rasulullah, kiban cara tameudoa meunyoe Lailatul Qadar nyan siat trok?" Putra lôn kheun, "Ya Rasulullah, ngat mencakup dalam saat yang sedikit itu, doa lôn sempat terbaca. Doa peue lôn baca, ya Rasulullah?" Paneuk that watée sabab hana kuteupeu kheun. Neuajari lé Rasulullah, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Dalam riwayat yang lain, neupeugah, "Bacalah doa, wahai Aisyah, Allahumma innaka afuwun karim, mun halim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim." Nan doa lahzah Lailatul Qadar geupeugah habéh. Tapi sisa Lailatul Qadar, mantap. Ka. "Irji'i ila rabbiki." Neupeugah lé Allah. Watée tanyoe ka tatamong dalam alam barzakh, bunoe na lôn deungoe naseuhat Walid, lôn meudoa beubeureukat naseuhat nyan keu lôn. Peue neupeugah? Watée tanyoe ka tatamong dalam alam barzakh, neuteurimong tanyoe lé Allah peue han? Nyoe teungku pertanyaan. Di saat Allah Taala ka neusuet nyawöng tanyoe dalam badan, ureuëng ka ikheun ramé-ramé, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mandum woe bak Allah. Yang menjadi persoalan, teubiet nyawöng dalam badan geucok lé malaikat geumé bak teumpat nyang geuyue keubah lé Tuhan. Tinggailah badan geutanyoe inoe dalam donya, geupinah di tanoh, geupinah di darat, geuculok dalam alam barzakh. Nyang peureulée geutanyoe tanyakan, beunarkah nyawöng geutanyoe geuteurimong lé Allah? Tanyoe tatamong dalam alam barzakh, geutueng geutanyoe lé Allah Taala peue han? Na tom neuteumanyong droeneuh tanyoe? Teukeudi meunyoe hana geutueng lé Allah, ho teurimong tanyoe? Meunyoe iteurimong lé bumoe, pak teuh, icacah-cacah lé bumoe dalam nyan. Jameun tailanya tanoh, rata sagoe tapeubuet desya. Uroe malam geutanyoe dalam desya, deungon segala macam desya nyang ka lheueh tanyoe lakukan. Bumoe geubri watée lé Allah. Meunyoe ka neuk siksa umat lôn, meunyoe ka neuk siksa umat Nabi Muhammad, meunyoe kah ka neuk tueng bela di ateueh hamba lôn hai bumoe, bék ka tueng bela jih teungoh udeb, kapreh watée jih ka trok keudéh u dalam. Até jih ka sajan droe ka dalam pluet droe keuh, peue keuh ka ramah, ka tacah-tacah, nyan hak droe keuh geupeugah lé Allah. Tapi pantang ka siksa hamba lôn jih teungoh beujalan di ateueh rhueng donya. Malée that lôn deungon Muhammad. Bék ka peumalée lôn, neupeugah lé Allah. Bumoe teurimong. Karena nyoe nyang ideungoe lé bumoe, makanya watée Abizar Al-Ghifari, salah seorang yang diizinkan mengantar jenazah Siti Fatimah. Peuet droe sagai teungku ureuëng mé jenazah Siti Fatimah. Aneuëk Rasulullah, Saidina Ali linto na, Abizar, sahabat Nabi, dudoe jeuet keu sahabat Saidina Ali dan sahabat-sahabat laén, Hasan dan Husin mengiringi. Peuet droe ureuëng jak bak kuburan. Teungoh malam geubuka kuburan lé Saidina Ali, karena Fatimah neupeugah, "Meunyoe lôn ka meuninggai, bék jiteupeue meuninggai lôn lé ureuëng ramé-ramé. Pakon? Lôn han siap, wahai Ali. Tuboh lôn, walaupun ka teutôp, ikalon lé ureuëng hana lôn turi." Nyan ban mak Siti Fatimah. Bék hana neuturi Siti Fatimah. Siti Fatimah watée udeb geuh nyan kiban ilée gaya udeb geuh nyan. Hana soe teupeue Siti Fatimah nyan Siti Fatimah, keucuali Rasulullah ngon linto geuh. Nyan Siti Fatimah neuteubiet u luwa, han jiteupeue lé ureuëng nyan Siti Fatimah, nyan ban neutôp droeneuh. Walaupun ka lheueh teupeukafan, beuntuk tuboh ka meuri kareuna ka meucut. Siti Fatimah neuteumanyong bak saudara nyan. Saudara geuh nyan, Asma, "Kiban cara ilée lôn nyoe? Ilôn beu-o lôn, meunyoe tuboh lôn nyoe, watée lôn ka meuninggai," sabab Siti Fatimah geuh ka keutujan meuninggai droe geuh. 'Oh treuk uroe nyoe meuninggai, singoh meuninggai, Siti Fatimah nyoe uroe nyoe ka neumulai peusaneut droe. Kareuna ka lheueh geutanyong lé, ka lheueh deuh lam lumpoe nyan, trok Rasulullah. "Fatimah, siap-siap. Allah Taala neupeugah neujak cok droe keuh. Engkaulah tamu pertama yang akan aku terima. Akulah yang menjemputmu." Ka geuteupeue lé Siti Fatimah, Saidina Ali gohlom geuteupeue. Neujak manoe-manoe Siti Fatimah, neumanoe, neubeusoleklah meunurot keuadaan uroe nyan, neuneuk peutari droe, gobnyan geuneuk woe, geuneuk meuhadab Allah. Han, putra, intan berlian syurga kembali kepada syurga. Neuhôi aneuk neuteumanoe dalam sejarah. Meunyoe tanyoe tateupeue droe teuh keuneuk meuninggai mak, ka hana tateupeue meutagun pih keu aneuk teuh. Neuteumanoe Hasan dan Husein dengan penuh kelembutan. Neupeugét persiapan. Tapi Saidina Fatimah, i gobnyan susah nyan. Meunyoe tuboh gobnyan watée jipeuduek ateueh papeuen keurunda lé ureuëng, imé lé ureuëng ramé-ramé, leubeh-leubeh nyang tukang mé nyan ureuëng agam, hai meunyoe sidroe sabah hai geumé, meunyoe roh ureuëng laén, gobnyan ka han geuteurimong. Bék ilée tapeugah, imat gobnyan lé ureuëng agam laén teungoh udeb, ka meuninggai geuh. Teumpat mat gobnyan bék imat lé ureuëng agam nyang kon mahram. Nyoe Siti Fatimah, sering tabaca-baca bak api, na awak tuléh, "Ya Allah, jadikanlah aku salah satu daripada barisan Fatimah." Ureuëng meutanoh. Hai ka doa ka jeuet lah. Hana geujaga droe geuh. Nyan peulajaran keu geutanyoe. Kisah nyan geuyue baca. Peue geupeugah lé Abi Dzar Al-Ghifari? Watée lheueh neukueh uruek, gobnyan dong lam uruek geupeugah haba deungon tanoh. Putra neukheun, "Ya turab, wahai bumoe, ya ar, ya ar, wahai bumoe, ya turab, wahai tanoh, ya lahdi, wahai liang lahat." Neupeugah haba ngon tanoh. Nyoe lôn peugah bak gata beuh, nyoe bumoe kupeugah bak droe keuh. Nyoe manusia nyang lôn intat uroe nyoe keunoe. Nyan nyang na di ateueh jih, nyang siat treuk lôn peutreun keunoe, na katuri nyoe soe. Nyang peureulée lôn peuingat, bék kathok, bék kacupet, kajaga beugét, karena yang akan kami titip padamu, wahai kuburan, wahai liang lahat, adalah aneuk kesayangan Baginda Nabi Muhammad. Nyang kamoe mé uroe nyoe, peurumoh Saidina Ali, mak Hasan Husein, aneuk keucintaan Rasulullah. Bék sampai droe keuh singoh hai bumoe meumasalah, roh kasiksa, roh kacupet aneuk Rasulullah. Nyoe nyang lôn intat nyoe, darah Rasulullah lôn jak intat bak droe keuh, kajaga beugét. Peue thô lé bumoe? Bumoe watée nyan jipeugah haba. Nyan karamah Abi Dzar. Wahai Aba Dzar, lakée meu'ah bak rayeuk. Lôn hana kuturi barangkasoe. Saya tidak kenal siapa pun dia. Peue keuh jih nyan aneuk Muhammad? Peue keuh jih nyan aneuk barangkasoe? Meunyoe jih gét deungon Allah di ateueh rhueng donya, maka lôn gét deungon jih. Meunyoe jih hana gét ngon Allah ateueh rhueng donya, siapa pun dia tidak akan pernah selamat kalau sudah sampai ke sini. Meu'ah geuklik Abi Dzar. Nyan ban jijaweueb lé bumoe hana yo. Putra geupeugah lé Abi Dzar, "Ya Allah, paki lôn, paki aneuk lôn. Aneuk Rasulullah lôn intat keunoe, idhot lôn lé bumoe droeneuh, wahai Allah." Nyan peulajaran Teungku geutanyoe. Nyang keuneuk peugah putra, meunyoe naseuhat nyang neupeugah lé Walid bunoe, nyoe kon kupeugah keu ureuëng nyang ka lheueh deungoe bunoe, ka awak hana jak. Oke, maaf. Hai ureuëng droe bunoe kadang hana trok mandum. Hayeue that naseuhat bunoe. Han itueng lé bumoe, karena han geubri tueng lé Allah. Ék na keamanan tanyoe inan, Allah Taala neukheun, "Irji'i ila rabbiki." Kembalilah kamu kepadaku, kata Allah. Rupa jih tanyoe watée tateubiet lam donya Teungku ka kon bak Allah tawoe. Ho sit tawoe, meuwét-wét tanyoe hana meuwoe. Memang tanyoe trok dalam alam barzakh, tapi dalam ridha Allah Taala tanyoe hana tateumé. Makanya geukheun dalam Al-Quran, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hai manusia yang beriman, bék maté keucuali dalam Islam. Pakon Allah Taala geujak peuingat tanyoe bék maté keucuali dalam Islam? Peue tanyoe nyoe kon ureuëng Islam? Nyoe mandum nyang na dalam meuseujid nyoe inong agam ureuëng Islam. Man pakon si Allah Taala geupeugah bék maté keucuali dalam Islam? Ada makna yang luar biasa yang dikandung dalam ayat nyoe. Peue? Persiapkan dirimu dari sekarang. Pastikan engkau tetap dalam Islam. Tanyoe ureuëng Islam mandum, droeneuh Islam, lôn Islam. Man pakon si geupeugah lé Allah Taala bék maté keucuali dalam Islam? Bék sampai gata maté dalam donya nyoe, gata gohlom na keuseulamatan, neupeugah lé Allah. Ramé that teungku ureuëng nyang ka geuwoe, tapi gobnyan hana seulamat. Hana geupeugét peusiapan, hana geutahayok droe untuk woe bak Allah, hana geuinfirat droe daripada kehancuran dunia nyoe nyang hana yum donya nyoe sama sekali meunyoe hana tapakai untuk agama Allah. Tanyoe na harta, payah itangah lé ureuëng ateueh péng geutanyoe. Trok lam kubu teungku soe tangah lah. Putra na tinggai, imeuseudeukah lé aneuëk, meuriri aneuëk teungku item meuseudeukah keu geutanyoe. Sabab teuka trok bak aneuëk nyan taji. "Irji'i ila rabbiki," neupeugah lé Allah. "Woe bak lôn," neupeugah lé Allah. Tanyoe deuh tadeungoe teungku seubeutôi jih watée nyan deuh tadeungoe peue neupeugah lé Allah. Ho ka hamba meutuwah. Ho ka jiwa nyang teunang deungon beuribadah. Tanyoe teungku rilek dalam dunia nyoe. Urusan ibadah tanyoe adak menderita tapeubuet. Tanyoe hana susah ngon dunia nyoe. Tanyoe memang ureuëng susah, tapi han susah teuh. Tanyoe ék taridha di ateueh keuputusan Allah. Neupeugah lé Allah, "Wahai hamba, sebentar lagi malaikatku akan menjemputmu. Persiapkan dirimu, karena aku tahu engkau lelah di dunia." Jeurat that droe keuh hai hamba meutuwah. Kuteupeue lôn kah deuk-deuk droe, karena lôn kubi lagée nyan keu droe keuh. Lôn tes, keuneuk ngieng droe keuh ka beurontak peue han. Rupanya droe keuh hana ka beurontak. Tanyoe hana talawan Allah. Gasien ubé gasien, tanyoe teutap lagée droe teuh. Walaupun deuk-deuk droe, nyang haleue tanyoe teutap tasaba. Meunyoe hana haleue, beurangkaban dipeutaba tanyoe han tatueng. Lebih baik saya miskin, hidup menderita, daripada saya kaya, tapi saya menjual agama Allah Taala. Nyan ban ikheun lé até teuh. Siap that geutanyoe. Oh, watée siap teungku peue keujadian. Fadkhuli fi ibadi. Nyoe uroe nyoe ka kawoe. Droe ka kaseb menderita ipat dalam dunia jameun. Uroe nyoe hai hamba, fadkhuli fi ibadi. Ipat. Ipat syeuruga nyang ka lôn buka.